inyigisho y'uwo munsi ni inyigisho ya Ekleziya yerekeye ingo n'imiryango muri rusangi. Ni ukuvuga yuko nza kuvuga ibintu muri rusangi. Iyo tuvuze umuryango n'umwana mutoyi arafise icyiyumviro ku muryango, arazi umuryango itarico. Umuntu ntirirwa ariyumvira mbere. Bavuze umuryango, umuntu wese arabona umuryango yabayemwo, arabona urwo runani rw'umugabo n'umugore n'abana bibarutse cyangwa abana bafise mu nzu, abantu batunze mu nzu. Ivyo ntiturirwa turabihingura mu majambo ahanitse, umuntu wese acabibona mu by'ukuri. N'umwana muto, ku buryo umuntu iyo ariko aravuga umuryango avuga ngo umuryango wanje, n'umwana aravuga ati mu muryango wanje, n'umuntu wese aravuga ati aha ni mu banje, akiyumva ko ari mu muryango iwe, aho yavukiye, aho yabaye, aho akundwa, aho nawe akunda, urukundo rutagira kunguko, aho abantu ari magiriranire, mu muryango n'abantu basangiye ugupfa no gukira, n'abantu basangiye uburaro n'uburamuko. Naho boba ngira ngo umwe muri aka kanya ari kure hirya, mugabo bafitaniye ubucuti budasanzwe, ku buryo ahari hose uwo muntu witwa ko ari uwawe umwiyumvamwo. Aha ndi kuvuga ibintu bisanzwe umuntu wese azi mu mutima wiwe. Ariko igihe tugezemo rero ibintu bigenda birahindagurika, ugasanga ibintu byose dusigaye tuvyitiranya, bikava kuri ibi twita ngo n'amajambere, aho usanga umuntu naho yoba yarahuvye, naho be yarataye umurongo, icyo twita guta umurongo, ugasanga arondera kwishigikira, kuko ubu tugezaho abantu avuga ati je nkora ico umutima umbwiye, ico numva nishakira, akabona ko ari cyo ciza kuri we, kandi agashaka yuko abantu bavyemera uko. Ubu rero iyo tuvuze umuryango ntumenye icyo umuntu ariko aravuga icyo ari cyo. Ibintu byarabaye urudubi. Umuntu muto muto asanzwe uvuze umuryango abona bimwe nababwira, bimwe umuntu wese acabona ubwo nyene mu bwenge bwiwe, mu mutima wiwe. Ariko ubu kubera ibintu byahindaguritse, ingeso nziza twara tugendera ko bigenda birahindagurika bitituka, ubu basigaye bavuze umuryango, bavuga ngo imiryango ngo mu bwoko bwayo bwose. Mu rurimi rw'igifaransa bavuga ngo famille sous toutes ses formes. Ubu uyu udashize kwako kajambo umenga ntacyo wavuze. Ugiye mu nama mpuzamakungu ntuvuge ngo umuryango ngo mu bwoko bwayo bwose, ubu uri kurarenganya abantu, kuko abantu bose mu byo bibereyemwo bashaka kumva ko nabo ivyabo vyemewe. Aricyo gituma muri ivyo bita imiryango mu bwoko bwayo bwose, nagira ngo badondagurire ibikeyi, twovuga baca babita ngo ubwo ni ubwoko bw'umuryango wa kera, famille traditionnelle. Umuryango sinzi ko nabihinduye neza mu Kirundi, umuryango wa kera. Numvise ako kantu ngo kera cyangwa ngo traditionnel, ugacumenga uyu muryango twebwe tuzi abavyeyi baturaze, ukamenga n'umuryango washaje, baca bawita ngo wa kera. Imiryango ubu uye ivugwa kera tutita imiryango, hariho abo usanga ari umuntu umwe afise abana, ariko ashaka yuko nabo bamwita umuryango cyo kimwe n'umuryango uyu dusanzwe tumenyereye, niki bita famille monoparentale. Vuze gutyo rero, aho usanga umuntu umwe ari kumwe n'abana, ntimwibaze ko ari umupfakazi, kuko umupfakazi burya sico kimwe. Aba yarabanye n'umugabo cyangwa yarabanye n'umugore bakagira umuryango, kandi izina ry'uwo muntu rigumaho. Abashaka kuvuga ni nka wa mwigeme agenda ngaho akavyara umwana uko nyene nase tutamuzi, bimwe mu Kirundi twita ngo ndayishusha, akavyara uwundi ntumenye ko ari wa mugabo wa mbere cyangwa ku wa kabiri, cyangwa gusanga yivyariye abana yatoratuye hirya no hino ku bagabo benshi, agaca ashaka yuko amategeko amwemeza yuko ari umuryango ufise iteka
cyo kimwe n'umuryango wa wundi tumenyereye. Ubu niko biri iyo bariko barabivuga muri ivyo vyumviro data mpuzamakungu. Hariho umuryango sinzi ko novuga nti wasubiye kwiyunga cyangwa umuryango basanuye icyo bita famille recomposée. Muragraba namwe ngene mu gihindura mu Kirundi. Famille recomposée ni imiryango murazi yuko mu bihugu bimwe bimwe nungaho iwacu biriko biraza abantu bahukana nkuko umenga barabaroze. Abantu ntibagishobora kubana n'imyaka 5. Hari ibihugu bamwe bambwira yuko abantu bubatse ku bantu 10 mu myaka idashika 5 haba hasigaye ingo 3 gusa. Ugasanga niko ibintu biri. Abo bantu rero ugasanga iyo avanye n'uyu afatana n'uwundi, ujya bavyaranye 2, uyu bafatanye nawe yavyaye 3, akadazanya abo bana 2 agafatana n'ufise 3, bagaca babana bagaca bagira 5 mu rugo, mugabo badasangiye abavyeyi bose. Hari naho nabo nyene batandukana, agaca twara nk'utwana 2 agaza kubana n'uwundi agasanga afise abandi cyane bakabagabura, umwe agatwara inusu uwundi nusu, akaja kubana n'uwundi wa 3. Bagaca bavuga rero ngo ni famille recomposée. Sinzi ko ari famille yasubiye gusanuka, sinzi ko ari famille yasubiye kwiyunga, umuryango wasubiye kwiyunga. Hari umuhinga mu by'imiryango yavuze ati ni famille décomposée, ni ukuvuga ngo ni famille yasambaguritse, ngo ntibasubiye kuvuga ngo ni recomposée, ni famille décomposée, ni ukuvuga umuryango watabaguritse. Aho bigeze rero ubu birateye ubwoba, kuko ubu bigeze ahantu bavuga bati ntuze no kuraba ivyerekeye ubuzima bw'uwundi, ivyo ntikuraba. Hari igihugu ntacunda kuvuga izina giheruka mu matora, mwese murakizi. Umukuru w'igihugu yahahora yarahukanye ari ku butegetsi. Ivyo ntidukunda kubibona kenshi mu bihugu ko perezida yahukana. Mu minsi mikeyi aca agira ubugeni n'uwundi, mugase ubugeni bwo mw'isengero murabwumva. Kandi n'umugore wiwe umwe batandukana murabizi, ntiyari uwa mbere, yari uwa 2 cyangwa uwa 3. N'uyo mugore nyene uwo mugabo wiwe w'umukuru w'igihugu ntiyari uwa mbere, nawe nyene yari uwa 3, nawe nyene atagenda kurongorwa hanze. Mugo rero uwo batoye nawe rero nakandi gahebuye, kuko wewe yabanye n'umugore batubatse imyaka 30, bavyarana abana 4. Abo ndiko ndavuga murabazi, ntabwo ndakuvuga amazina. Imyaka 30 batubatse biciye mu mategeko. Ubu yatoye ku mukuru w'igihugu, mugabo babana ntibahukanye, batandukanye uko nyine. Hanyuma acadana uwundi. Uyu munsi nasomye kuri internet ngo tugiye kubona ubwa mbere ku isi aho uwo bita la première dame du pays, ni ukuvuga umufasoni mukuru w'igihugu agenda kuronka icyubahiro cy'umufasoni mukuru w'igihugu atubatse biciye mu mategeko. Nivyo bigiye kuzoshika, kandi ico nta n'umwe ajyogora, nta n'umwe akivuga ko n'ikintu na kimwe. Ni ukuvuga yuko imigenzo yatitutse ku buryo umuntu ashobora kwigenza nk'agahene ntihagire uvuga n'ikintu na kimwe. Mugabo hari ibihugu bindi nko muri Amerika ivyo ntivyoshoboka gushika uyu munsi, ikintu nk'ico ntibocihanganira na gatoya. Mugabo muca mwumva iyo turiko turaja, kandi twebwe ngaho iwacu ivyo tuvyumva hirya, niko buhoro buhoro turavye nabi usanga arivyo bizohava bishika, aho abantu bigenza nk'uduhene, umugore ati umugabo atora uwundi, abana baja hariya canke baja hariya n'akazi kabo, bakavyita yuko ari umwidegemvyo, ari na demokrasi imbere. Uhuye hariho abo bita ngo ni imiryango babana basangiye igitsina, umugabo n'umugore bakabana mu bihugu bimwe bimwe, bakaja no muri komine bakaragana biciye mu mategeko, bagaca barondera mbere kurondera ingene batunga abana, bagashaka yuko nabo babita umuryango mw'iteka rimwe n'umuryango dusanzwe tumenyereye tuzi, ugizwe n'umugabo n'umugore n'abana. Ivyo tuvyumva hirya, mugabo murazi yuko nongahe iwacu ico kibazo cyavuzwe, babandi baduserukira bakagiharirako, bagahakwa no gukubitana. Bamwe bavuga bati mubwiza kugira uku, abandi batavuga bigenza uku. Ni ukuvuga yuko ntimwumve ngo ndabivuga uko, ntibiri kure.
ntibiri kure, kuko igihe tugezemwo utagize bene ivyo imfashanyo nturonka nyinshi na gatoyi. Ivyo murabizi. Hari abandi bashaka yuko babita urugo, umuryango wuzuye witeka, bamwe bapfa kubana uko, nka kumwe kwa mukuru w'igihugu nababwira, uwo bari kumwe ubu bamwita ngo n'umukompanye, n'ikompanye, bibanira uko nk'uko yabya abaho uko kuva kera na rindi, kandi bagashaka ko abantu bavyemeza uko. Ubu rero muzobona umuntu w'umufasoni mukuru w'igihugu, canke sinzi ko ari umufasoni w'umukuru w'igihugu, canke mu Kirundi sinzi ijambo boca batora ryo kumwita, ubusanzwe agendana n'umukuru w'igihugu bamuha ivyubahiro. Nk'ubu yoza mu Burundi abantu boca batonda n'amakaruvati kumwakira n'icubahiro cose, nuko bisigaye bimeze. None muti mbega muri ivyo vyose ekleziya yo iri hehe? Ni vyiza kuko bene ivyo bintu iyo umuntu aguma vyumva, ukavyumva ku radio, ukavyumva kuri televiziyo, ukavyumva mu nama, ukabona abantu basigaye bibera nk'uko ntungaho Bujumbura bimwe bimwe umuhungu n'umukobwa bifataniye bakibanira ntacyo bitwaye. Iyo umuntu yacikiye murabona abakirisu rimwe aribo bagenda kutamba, aribo bagenda ukamenga bibagiye icari c'umuryango, ukamenga bibagiye akaranga kabo. Muri ivyo vyose ekleziya yigisha iki? Umuryango ekleziya yigisha uteye gute? Iranda bivuge mu bintu bitatu. Ubwa mbere nuko umuryango uva ku Mana. Ubwa kabiri turaza kuraba akamaro k'umuryango. Ubwa gatatu turavuga rero umuryango w'Ukristo, la famille chrétienne. Mbega umuryango w'Ukristo umeze gute? Ico kibazo ndakunda kukibaza ba Kristo, mbega hajya umuryango w'Umukristo umeze gute? Ntacavanga ntibica bizi ubwo nyene. Umuryango uva ku Mana. Turiko turavuga yuko abantu basigaye bafata ivyo bishakiye vyose, abacikiranye bakavuga ngo ujya muryango bakawiteka rimwe n'umuryango dusanzwe tuzi. Akenshi nuko abantu bamaze guta ishimikiro y'ibintu byose, batakigira ico bishimikiza, batakigira ropere, ico bita ropere. Ni vyiza ko tugira ropere, ikintu dufatirako, ikintu twishimikiza kugira ngo ubuzima bwacu bugire intumbero. Umuryango uva ku Mana. Reka tugaruke kuri cya gisomwa mejeje gusoma mu gitabo cy'Amamuko mu kigabane cya 2 akarongo k'18, twumvise ko Imana ivuga iti ntibikwiye ko umuntu aba wenyene. Ndaza gucagagura, ntibikwiye ko umuntu abaho wenyene, aba wenyene. Nukuvuga Imana ntiyaremye umuntu ngo abeho wenyene. Muri kamere y'umuntu Imana yamuremye nk'umuntu azobana n'abandi. Umuntu ingene aremwe twavuga kumwe mu Kirundi bavuga bati umuntu agirwa n'abandi. Adamu akiri wenyene Imana yatangira arema ibikoko, irarema ibiki byose irabimuzanira arabyita amazina, ngo ariko ntiyasangamwo ubikwiranye. Ico tubona ariko yagumye ameze nk'uwijiriwe, yagumye umenga hari ikintu abuze. Nta muntu abaho wenyene. Imana yaremye umuntu imurema nk'uzobana n'abandi. Nukuvuga umuntu c'est un être social, n'umuntu ahamagariwe abwirijwe kubana n'abandi, ku buryo ari kumwe n'abandi niwe baheza bakuduzanya. Nivyo tubona igihe Imana ihavuye ikamusinziriza, ikamukuramo igufa mu rubavu, igakoramo umugore, ikamumuzanira, acarinamura arikamaza ati ubu rero ni sawa. Mu majambo y'ubu ubu rero ni sawa. Mugani yavuze sawa gusa, yavuze ikintu gikomeye. Ubu rero uyu ni gufa ry'amagufa yanje n'umubiri w'umubiri wanje. Uyu rero turashobora gusangira ubuzima. Uyu rero turi bamwe, igufa ry'amagufa yanje, umubiri w'umubiri wanje. Nukuvuga ko umugabo n'umugore basangiye iteka rimwe ryo kuba umuntu, nkako bose uko ari babiri baremanwe agashusho k'Imana. Imana iramumuzaniye atari kugira umushire ngaho gusa, ariko mu kumuhingura, mu kumurema, umwe ari umugabo uwundi ari umugore. Nukuvuga ko yabaremye mu budasa, mu bintu bimwe bituma ingabirano yahaye umwe
ziza kunganira uwundi, ku buryo aba babiri kimwe Adamu yumva umenga arabuze atabona icyo ari cyo agisoma muri Eva. N'ubu niko bimeze, burya umugabo iyo ari wenyene cyane cyane yatanguye gukwiza imyaka imwe imwe abona ariko arakura, aratangura kubona ko hari ikintu abuze. Yabona umwigeme agaca kimusomamwo akabona cya kintu abuze ko kiri hajya. Muga n'umwigeme nuko nyene arumva ko muri we hari inyota, hari ikintu ahamagariwe, ubuzima ahamagariwe. Yabona umuntu w'umusore akabimusomamwo ati hajya aye biriyo. Mu kurema Adamu na Eva nuko byamugendeye Adamu, nico gituma yikamura akavuga ati ubu rero ni sawa, ubu rero ni gufa ry'amagufa yanje n'umubiri w'umubiri wanje. Iryo gufa yakuye mu rubavu. Nyirubwiranda Papa Yohani Paulo wa kabiri niwo mu gusigura yavuze ati mu kugira tora igufa ryo mu rubavu ni kwa gupfa gutora gusa, suko haba hari amagufa menshi gusumba ahandi gusa. Umukama ari gushobora gutora igufa ahariho hose, atariko mu kuritora mu rubavu hahandi hegereye ku mutima. Nuko uyo muntu abantu akagufa kavuye, uwo muntu amuzaniye ari umwe azomushika hahandi ku mutima, hamwe hava ryagufa niba azohamushika. Kandi umugabo n'umugore nuko bimeze. Mbega umugore wawe no kuvuga iki? Nushika ku mutima, sibyo? Sinzi mwe ko ariko muvyita. Umugabo wawe no kuvuga iki? Nushika ku mutima. Nimba atari ivyo sinumva ingene muca mwubaka atagushika ku mutima, sinumva ingene mwoca mubana. Ico kintu nugushika ku mutima, nukuvuga aha ku mutima. Muravye mu vyigwa vya Bibiliya, mu mutima bavuga ko ariho hari urukundo. Uyo muntu azanye rero ubucuti bazogiranira numwe mushika ku mutima, numwe ubucuti bwabo buzobushingiye ku rukundo. Ico kintu kirahambaye hagati y'abubatse, kirahambaye. Ariko ahejeje kubarema, musomye muri cya gitabo nyene mu kigabane cya mbere umurongo wa 28, Imana yeje kubarema batubwira yuko yaciye ibahezagira. Imana ngo irabahezagira, ibabwira iti nimugwire murondoke mwuzure isi. Mbere mu nyuma arasura ko n'iyindi abahisi arayibaha kugira ngo bayigabe, bayitegeke. Ngubwo ubutumwa bahaye ni bubiri cyangwa butatu. Arabahezagira ati nimugwire nimurondoke mwuzure isi. Abantu ngo bundi butumwa rero bwo kugabira. Ivyo kugira bishoboke, kugira ngo barondoke buzure isi, hari ikintu ngombwa kibwirizwa kuba. Nico nyene mu ijambo ry'Imana barakivuga. Twumvise ngo nico gituma umugabo azoheba se na nyina akaja kwibanira n'umugore wiwe, abo babiri bagacika umubiri umwe. Hari ijambo ryo guca ku murongo, azoheba se na nyina agende kwibanira. Sinzi murantegera? Azoheba se na nyina agende kwibanira. Nukuvuga ko umugabo n'umugore kuva bakiremwa bagenewe kubana. So gupfa guhura rimwe gusa ngumwe atatamuhira ngundi atahe. Azoheba se na nyina basezere ati papa na mama bayi zendagiye, kandi ntagaruka rero. Agiye abagiye. Umukobwa wese igihe agiye kurongorwa ku munsi w'ubugeni agiye abagiye, ntagaruka. Iyo agarutse nyina avuga ati mbega yemwe ubuhoho nibiki? Ntashaka nta n'umuvyeyi yifuza ko umwana yogaruka, kuko yagarutse ni ngorane. Araheba se na nyina akagenda, agiye kwibanira, agiye kubana n'umuntu. Ngaha ari shingiro ry'umuryango rero. Umugabo n'umugore muri kamere yabo, nukuvuga umuntu wese muri kamere yiwe yagenewe ukuba mu muryango, gushinga umuryango. Biri muri iryo jambo ukuja kwibanira n'umugabo, kuja kwibanira n'umugore. Kandi nico mwemeranije ku munsi w'ubugeni abamaze kubaka. Mwemeranije iki? Ndemeye ngo wewe ube umugore wanje, kandi ndakwemereye kutazoguhemukira mu bihigo no mu marushwa urwaye cyangwa ukomeye, nzogukunda ndagusonera iminsi yose y'ubuzima bwanje. Ayo majambo n'amajambo y'abantu bagiye gusangira
akabisi nagahiye, agwara, agakomeye, anezerewe, ashavuye, akena, atunga, acikuguguru canke ameneka ijisho, agwara akaja mu bitaro, aba pararize, nzogukunda ndagusonera iminsi yose y'ubuzima bwanje. Ngiki ikintu baragana rero nukuja kwibanira. Mwagenewe kwibanira n'abafasoni banyu, mwagenewe kwibanira n'abashingantahe banyu. Nuko uko Imana yabiremye kuva mu ntango ku bana, ibisigaye biza mu nyuma, ndaza kukigaruka ko mu nyuma. Umuryango rero si ikintu ngo cyatangujwe n'umwami kanaka ngo cyangwa icyo kiri muri kamere. Umuntu niko Imana yaturemye uko. Imana yaturemye itugira abantu bazoba mu muryango, bazobana n'abandi. Akamaro k'umuryango rero, umuryango ni ikintu gikomeye rero. Umuntu atagira umuryango atamera nka Adamu atarabona Eva. Umuntu abana n'impene n'utuyabo, akabona imisiba n'imiserebanyi, abari ngaho yiziriwe, ubuzima bwiwe buratakanuvira. Umuryango rero ku muntu, mu buzima bw'umuntu bwa mbere, baza kuvuga mu buzima bw'umubano, mu buzima bw'igihugu, mu buzima bw'umuntu, nuko umuryango bwa mbere ari ingoro y'ubuzima. Niko muri Eklezia bayita sanctuaire de la vie, ni ingoro y'ubuzima. Sinzi ko ndagihinduye neza, ari bavuga ngo yogi y'ubuzima. Nuko vuga iki? Umuntu wese muri ngaha atari uwo byagoranye yavukiye mu muryango. Ushaka umuryango ukenye n'umuryango, ushaka umuryango umeze gute n'umuryango. Niho navukiye, nimba ndi ngaha uwo muryango kuri kose niwo wahashikanye, niho navukiye, niho ndongera ubuzima. Kandi umuntu avutse nk'uwo kubaza uti mbega uribuka umunsi wavuka ingene vyagenze? Nta numwe avyibuka muri mwebwe. Ugenda kubona buhoro buhoro ugenda ukura, umaze kuba umugabo cyangwa umuntu w'umugore, ugatangura kwiyita ngo ndakomeye, ugatangura kwibagira niyo wavuye. Nta numwe yibuka muri mwebwe agifise imyaka 2 ingene yari ameze. Wumva ivyo mama wawe akubwira ati wewe wararira cyane, wewe warakunda ibere. Je mama yambwiye ngo nakunda ibere. Biso ndasakibuka. Uvyakira uko ntuzi ingene vyari bimeze. Nukuvuga n'ahantu kuri ubuzima mu muryango, maze ubwo buzima bakabubungabunga, bakabukingira, bakabusukurira, bakakwitwararika, bakakugaburira, bakagufuka ntukanye, bijya bintu byose umwana akenera. Ivyo bintu utabironse ntushobora kubaho. Nukuvuga mu buzima bw'umuntu umuryango ni kirumara. Ata muryango uhari ntushobora kubaho. Naho wowe ari umuntu w'umutegetsi ngende gute, ntiyigire igihangange, wavutse wambaye ubusa, barafuka imbeho yari kukikwica, hano bagufukishije ari kigoma. Nabonye insimbizo y'urushato rw'impene. Nimba wafukishijwe urushato rw'impene, tujya twoya tw'impene tukagususurutsa, nuko ari ufise umuntu akwitwararika, agufuka, akaguha ibere, akakuryamika, ugwaye akakuvuza. Nico gituma uri ngaha. Abakobwa bahora bavyara bagaca bata mu gisaka, uyo mwana muca mwumva yuko adashobora kubaho. Nashaka wari umwana w'umutegetsi, bamutaye mu gisaka acapfa, bamutaye muri toilette arapfa. Umuntu agigwa n'abandi. Nukuvuga umuntu abaho kuko akunzwe. Papa Yohani Paulo wa kabiri hari kete yanditse agishika ubwa mbere na mbere, aravuga ikintu gikomeye ati umuntu abeshwaho n'urukundo. Nta muntu ashobora kubaho adakundwa, ntibibaho. Ni nk'uko ata muntu abaho adakunda, ntibibaho. Umuntu atagira n'akantu na gato y'urukundo muri we yapfuye se umuntu. Uwo ntaba atayiyahura ntashobora kubaho. Nukuvuga kugira ubeho rero bisaba ko haba umuntu agukunda, naho uwakuvyaye yo guta mu gisaka. Ugize Imana hakarenguka umuntu w'umuvyeyi, umuvyeyi apana cya gitamutima caguta, akagutora, niwe aca kubera umuvyeyi, akakwereka urukundo rw'umuvyeyi, akabwirizwa kukugirira vya bintu byose ukeneye kugira ngo ushike aho ugeze uyu munsi. Nukuvuga ubwiza kuronka uwundi muntu akwakira mu muryango wiwe.
umuryango ni ikintu gikomeye ku muntu. Nico gituma umuryango atari uwo gufinisha na gato. Umuntu yarakirwa agakundwa akitwararikwa. Umuryango urakenewe kugira ngo umuntu abe umuntu afise ubuntu. Umuntu atareba mu muryango nta buntu agira. Naho ubona afise amatwi, ukabona afise amaso, ukabona afise amaguru, wamuraba ukavuga ati amaguru afise ni nka yiwanje, ajya amatwi umuntu umenga nico kimwe, arashobora kubura ubuntu kuko atagira uwabumuhaye. Uvyara umwana umuterere mu ishamba aregwe n'imbwa, azokuga nk'imbwa, azojya nk'imbwa, azoryama aho ziryama. Iyo bavyakunda kw'inka irera umwana yokwabira nk'inka akaryama hajya ziryama, murazi ko ziriya ziryama hajya nyene byose birangukira, iyo si ngorane. Kurya inka imeze nk'uko nivyo yoca agira. Hajya umuntu nivyo avuka ari umuntu afise amaguru n'amaboko n'amatwi, mugabo ubuntu kugira umuntu ushobora kuvuga uti ujya umuntu afise iteka ry'umuntu, bisaba ko agira abantu babimwigisha. Ivyo rero birangukira hehe? Ni mu muryango. Ugiye ukarerwa n'ingurube uzoguruba, ni ukuvuga ucuvuga nkazo ukagira bijya nyene. Ariko uri umuntu uriga kuvuga, ukamenya kubwira uwundi ikiyumviro, ukamenya kumviriza uwundi ikiyumviro, ukamenya gusonera abandi, ukamenya kwakira abandi, ukamenya kugira iki na kiriya. Icyo nicyo kigira umuntu. Ibi rero bibera mu muryango. Mubonye umwana rero arererwa mw'ibarabara, aca yigenza nk'umwana wo mw'ibarabara nyine. Nicyo gituma hajya abana bo mw'ibarabara ni danger. Kubona igihugu cyo bandanya kibaho abana baguma mw'ibarabara, tugomba tugenda nko kumenga nta ngorane. Hajya turahacumurira, turahahemukira, n'abaturongoye barahahemukira. Niko bimeze kuko bajya uri kurarera utuntu tw'udukoko, uri kurarera utuntu two mw'ibarabara, uri kurarera utuntu tw'udusuma, uri kurarera utuntu tutagira indero. Nuko bimeze. Ushaka ikintu igihugu kirimo abantu, ushiraho ukingira imiryango, umuryango ukawiteka. Iyo umuntu mu buzima bwiwe nta na rimwe avuga ngo umuryango ntawe nkeneye, naho uba ufite ibiguvu bimeze gute, ubwo umukeneye umuryango. Naho uri perezida w'igihugu gitunze, uragenda bakagushusha umutwe, ukenera ahantu ushika muhira ho kuruhuka, ushika nkavuga nti aha hoho ntacu. Aho ushika muhira bakugira ibindi, bakugira ibindi. Ngira nta numwe muri mwebwe atarakora ngo aruhe ashuhe umutwe, ashitse muhira akumva araruhutse. Hadi umuntu wese arakenera ahantu aryama. Kuryama si ugupfa kuryama mu kintu gisakaye, no kuryama hari abantu. Hadi uzanye umuntu ushaka umuhuruzi rumeze gute, ikizu amahanga, akaja kukiryamamwo wenyene atabundi muntu n'umwe agisangamwo, ico kizu sinzi ko acinjiramo. Gishake kibe gifite igitanda ciza gute, gishake kibe kiyagayaga gute, iyo nzu nta kimaze. Umuntu akenera abantu ahaja kuruhukira. Abantu barakenera umuryango igihe bashaje rero. Ni ikintu gikomeye ko tugumya umuryango, kuko umuntu yageze mu zabukuru aho basubira kumugirira twose, ntihaca asubira kuzirikana rero akamaro k'umuryango ukomeye. Ntagira umuntu yita umuntu akomeye ngaha muri mwebwe, muramaze kubona batamakazi. Ntagira umuntu yishima ngo arakomeye, ntagira umuntu yiyemera muri mwebwe mugende igihangange. Hazoza igihe ipantaro bayipambika, wahora uri umugabo akomanda ari koroneri, abantu bamubonye bakajugumira. Harashobora kugera igihe wowe koroneri wahora ukomanda abantu bakajugumira, agapantaro bakakagukura, ubusa bwawe bukaja habona, hanyuma bakapambika kandi. No guca bugufi, shaka guca bugufi nukuri bavukanye, murazo kwitonda. N'umuntu yabaye umutegetsi akomeye ameze gute, arashobora kugira igihe ipantaro bakayimwambura agatega amaboko. Nuko bimeze. Murashaka muze muritonda, mugije biberahe. Nimba aza kukwambura agapantaro utakibishoboye, atari umuntu w'umuryango wawe, siko bimeze. Nta wundi atari ujya umuntu w'umuryango wawe, ujya umuntu arahambaye rwose. Umuryango urakomeye, ntiyagira umuntu azowunegeje, ntiyagira umuntu azowufata nabi, kuko hazogera igihe kujya gukurwa ipantaro n'umuntu wo mu gahinga, nawe urumva yuko zikuvuye ko nyine. Mugabo uyikuwe n'uwo mu muryango ntacyo iteka. Umuntu yarakeneye umuryango yageze mu zabukuru kugira asazane iteka, n'igihe yopfa aronka abamwegeranya.
aronka abamwegeranya. Umuryango ni ikintu gikomeye, umuryango ni ikintu gikomeye mu buzima bw'igihugu, mu buzima bw'imibano. Igihugu kitagira imiryango ihagaze neza nta kazoza gifise, naho kiba kiriko kiraja. Umuryango urakomeye ku gihugu kuko ingeso nziza, imigenzo myiza iranga igihugu. Murazi ko igihugu kitagira karanga, icyo gihugu gishobora kuzimangana takiri. Ivyo ngira ngo harimo abantu bize ngaho ivyo barabitegera neza. Igihugu kitagira karanga, kitakigira imigenzo myiza kigenderako, icyo gihugu kiba cyasambutse. Imigenzo myiza nayo rero ishobora gukomera mu gihugu, ingeso nziza ntizishobora gukomera mu gihugu imiryango idahagaze neza. Kuko mu muryango niho umwana bamwigisha kuvuga ikirundi akamenya ko ari umurundi. Uvyaye umwana ukamuvyarira muri Amerika, naho yo bavyawe n'umurundi, azogira imigenzo y'ikinyamerika, nta kirundi azopfa amenye n'icyongereza n'ibindi. Umuzanye ngaha ntimusubira kumvikana, muramaze kubibona. Umuntu yarerewe ahandi iyo aje ntimwumvikana, ntabakiri uwanyu uja. Mpora mbona abarundi baguma bagenda. Je muravuga iyo mbonye abantu bagiye bakagira ubugeni ntari iburayo, ntabazi ko azovyarirayo. Abo bana bavuga ntibayi, abo n'abahariya sabi wacu, kuko utamuhaye imbere w'ikirundi so iwacu n'uwo handi aba yabaye uwahandi, mu mutwe ntimuhuza. Ndibuka turi mu ishure, hari igihe bigeze impunzi ziratahuka, nza mu kwishura aho niga, baratuzanira abana bavuye mu Bubirigi b'abarundi bavukiyeyo. Pega yemwe abana baraho ntibazi no gusonera umwigisha, ika ucubona uti uyu ni umurundi cyangwa si we, mugasi aba ari umurundi. Ni ikintu gihambaye burya, imigenzo myiza burya tuyihanahanira mu rugo. Hajya abantu baca imigani bagati bitito, bakigisha umwana ingene baramukanya. Umwana muto yatangura kumwigisha ingene aramutse abantu bakuze, bakigisha umwana ko adatambuka umuntu yicaye adacaza kumutambuka ngo arengane. Ari ingenzo myiza yigira atayigiye mu muryango, ntuzoza kuyimwigisha kuzi, ntibishoboka. Iyo yari imbere mu miryango atayikihari, ntimwitege ko ejo igihugu kizoba igihugu. Kuko indero y'abana itagarukiwe hariya muhira, ejo muzoronka abantu b'abategetsi n'ukuri sinzi izina noca ndabaha, aho bashobora guca badushikana haba hateye ubwoba. Ubushaka gukiza igihugu uhera hariya mu muryango hasi. Umuryango urakenewe mu iterambere ry'igihugu rero. Nagenda babwire, hajya umuntu yigira gukora ubwa mbere imuhira. Uko imiryango itera imbere, abantu bakaba bifasha neza, bakaronka icyo bajya, bakaronka icyo bambara, bakaronka aho barara, niko n'igihugu gishobora gutera imbere. Biragoye ko igihugu cyotera imbere mushinga ntahe uduhera hembwa tudashobora gushikana rubehe itariki 20, kuko umushinga ntahe atagaburira umwana. Umbwire ko hari ijambo ushobora kumubwira, biragora kuza kubwira umwana umukosora utamugaburiye ngo umwana ngo sinsire kukubona ngo ugize ibiki, ntibisubira gufata. Birahambaye ko umuryango uba mwiteka, birahambaye ko umuryango wijukira gukora kandi wigisha abana gukora. N'iterambere ry'igihugu niho riva. Aha mu Burundi rero nukugaba, kuko hari ingeso, hari ibintu bimwe bimwe bishobora kudusamburira imiryango. Uburundi ejo mukabubura aho mwabubonye. Hari imigenzo ijanye n'ivyo muri kahise kacu, ijanye n'imigenzo y'ikirundi imwe murazi ko nayo nyene ikeneye gutyorongwa. Uguharika, ugucinyiza umugore, ukamenga umugore n'umukozi wo mu nzu, ukamenga sinzi, ukwahukana, abapfumu ngaho mu mibani wacu, indwano. Nimba hari ikintu twabwiza kurwanya ni ingwano. Ingwano yarishe imiryango yacu, aho inzu zisambuka abantu bakaja kurara mu gahinga, ugasanga umuryango w'abantu 10 bava mu kantu k'agahema. Umugabo n'umugore bahora bikinga, bakavuga bati mu bufasoni bwabo, ugasanga bari kubakumbagara n'abana. Bijya byaratwishe kandi sinzi ingene tuzoshobora kubikosora. Turabona ibyabomaguritse inyuma, ariko ingene imitima yabomaguritse, imitima yatabaguritse, ivyo biratugora gupima. Ariko ivyo bishika kure gose. Ibi bimwe namwe murabizi, ntazoza kudondagura ariko mandanye. Hariho ibiva hanze biriko biratwinjirana ubu, tubwiza kugira ko amakenga, tukitonda. Tukitonda, sinda kudondagura byose. Hariho ibintu tugezemwo, ukudategera neza, ukungana k'umugabo n'umugore. Ejo birashobora gucurika ibintu, ugasanga ibintu birasambutse.
ubucuti, imigenderanire hagati y'abavyeyi n'abana irashobora gucurikwa mu minsi mikeyi. Abana ngo basigaye bafise ngo inama nshinga amateka yabo. Mu Burundi naho ngira ngo itarakorana, ahandi hoho zihora zikorana. Ukwitonda, hari amategeko mashasha ariko araza kwinjira aho bashaka yuko gukorora inda, aho bashaka yuko aba bana basangiye ibitsina byo ibintu byemewe birekuwe abantu bose bubahiriza, aho bya bindi byose nababwira bya miryango y'ubwoko bwose buke buke iriko irasogeza yinjira, aho gukoresha umubiri uko umuntu avyishakiye bisigaye ari ubuhizi, kubera data hari ibikoresho bimwe bimwe bica bigukingira nk'udufuko n'udushinge n'utundi tuntu ngo duca tukubuza kudasama inda, duca tukubuza ngo ntiwandure, mugabo gusambana ntikibe k'igicumuro kandi aricyo cica kandi kikica nabi. Yezu ati muratinya ikibica, kigashobora no kubica kabiri kikabatwara no mu muriro. Hari ibindi muramaze kubona abantu bakora mu mashirahamwe rimwe baraguha akazi bagaca bakubwira ati nta mwana dukeneye, tuzoguha akazi hariya, mugabo ntuzane umugabo, ntuzane umwana, ntuzane umugore, ntuzane umwana. Kera umuntu arose akazi umuryango we baramwegereza. Ubu hari abantu basinya kontra bakavuga bati turaguha akazi mugabo ntuzane umwana. Mu minsi yeze hari nabonye yarose akazi amadolari menshi cyane, acasiga kayoya nta kundi. Umuryango w'Ukristo mbega wowo ni gute, uteye gute? Hari ikibazo ku bakristo. Abantu barakunda kwibaza ngo abakera bo naho batari babatirijwe mu barubaka neza, mwebwe mwarabatirijwe mugaca no mwisengero ngo nabibananira kubaka. None akarusho ko guca mwisengero, akarusho k'umuryango w'Ukristo nakahe? Hariho n'abakristo batabona akarusho mbere, baza guca mwisengero bakubaka Ukristo kubera ari umugenzo gusa, atana kimwe bibungura, bameze nk'abapagani bakera batazi Imana. Hariho akarusho, hari ibintu byo gutegera rero kuvyerekeye umuryango w'Ukristo. Icambere nuko abagize umuryango w'Ukristo ubwa mbere abari abakristo babatirijwe. Ndakivuze gutyo umenga ni gisanzwe ariko kirahambaye. Babatirijwe ni ukuvuga abantu bakiriye Yezu Kristo mu buzima bwabo kandi bakihatira kubaho bakurikije ijambo rya Yezu, ijambo ry'Imana. Iki kintu cyo kwitwa ngo bakavuga ngo ujya muryango n'umuryango w'abakristo, hari ikintu gihambaye nuko bihatira kubaho mu gukurikiza, mu kugendera ijambo ry'Imana. Uza guca mu isengero ugaca uja kubaho nk'umupagani, ni ikibazo cyo kwibaza, mbega tuba turi umuryango w'Ukristo cyane? Tuba umuryango w'Ukristo kuko tubayeho Ukristo, twihatira. Simvuze ko byose babigenda neza, mugabo umuntu aba ari mu ntumbero yo kwihatira kugendera ijambo rya Kristo. Na Yezu aravuga ati mbega mwene wacu ninde, mbega mama ninde, mbega umuryango wanje n'uyu. Nabo bumva ijambo bagaheza bakarirangura. Ico ni cyambere. Ubwa kabiri, umuryango w'Ukristo kugira tuwumenye n'umuryango ushingiye ku isakramento y'ukwabirana. Na Ukaristiya sinihenze. Ukaristiya niho byose, niho bishingiye. Ukaristiya niho habereye ubugeni bw'Imana n'abantu ku musaraba. Nico kinyegezwa duhimbaza burya. Nukuvuga sugupfa kuvuga ngo narabatirijwe ngo ngize umuryango w'Ukristo. Ababatirijwe bari bacikiranye, nta muryango w'Ukristo bagira. Kugira umuryango witwa umuryango w'Ukristo ubushingiye ku isakramento ryo kwabirana. Kuvyerekeye iryo sakramento ryo kwabirana rero hari ibintu nshaka ko mufata. Kuvyerekeye iryo sakramento nuko urukundo rw'abubatse Ukristo rudasubira kuba urukundo rw'uruntu rw'abantu gusa, urukundo rwinjijwe mu rukundo rw'Imana. Nico ijya nkuka y'imisa ivuga igihe duhimbaza ubugeni mu nkuka y'imisa. Nukuvuga yuko abubatse Ukristo mu nyigisho y'Ekleziya bavuga bati Kristo araheza kaza, ndetse ko ari wabungira ubumwe agaheza akajyana nabo. Nukuvuga abantu bubatse Ukristo baba ari babiri bakitse umwe, ariko baba bari kumwe na Yezu. Twavuga tuti rero umuryango w'Ukristo ni umuryango ugizwe n'umugabo n'umugore na Yezu. Mu ngo zanyu naho tuzi ko ari hose naka, hariho undi se naka ataboneka, hariho Yezu twimika mu rugo rwacu. Niho urugo rwitwa urugo rw'Ukristo kuko rwubakiye kuri Kristo. Aricyo gituma urwo rukundo rw'abubatse rucika ikimenyetso cy'urukundo Kristo afitaniye n'Ekleziya. Ivyo nivyo dusoma mu ibaruwa Pawulo mweranda yandikiye Abanyefezi muri cya kigabane cya 5 umurongo wa 21 gushika 32. Urukundo Kristo afitaniye Ekleziya. Nukuvuga abantu bubatse Ukristo rero
ntibasubire kwibaza yuko ari urukundo rw'urunturuntu. Urukundo rwabo rufise insiguro ihanitse irengeye, kuko rubabwiza kutumenyesha urukundo Kristo afitaniye n'Ekleziya. Abubatse kandi rukristo ni umugabo umwe ku mugore umwe rudende, canke umugore umwe ku mugabo umwe rudende. Ivyo bintu bibe bitomoke. Si umugabo n'umugabo, oya, ni umugabo n'umugore. Mu gihe tugezemwo tubwirizwa ivyo bintu kubivuga, kuko tuzi ko abagabo n'abagabo basigaye baza kuvuga ngo bahezagirwe mu isengero. Muri Ekleziya Katolika ntibibaho. Naho muzokumva ngo mw'idini kanaka muri Amerika ngo hari idini y'abakirisu y'abaporoti bahezagiye abasangiye ibitsina, muri Ekleziya Katolika ntibibaho. N'umugabo n'umugore, kandi umugabo umwe ku mugore umwe, cyangwa umugore umwe ku mugabo umwe. Nta bagore babiri babaho, nta batatu babaho, nta bagabo babiri babaho, nta bagabo batatu babaho. Hanyuma bakunga ubumwe rero ubutagitandukana, ntidusubire inyuma. Nta muntu yubatse w'umukristo asubira kugaruka ngo bwa bugeni bwaranse ngo mpezagirire uwundi. Oya, ivyo ntibikunda. Ibishobora gushika gusa, ubwo bugeni bushobora gusamburwa cyangwa guhagarara mu gihe umwe yoba yapfuye. Akiriho naho woshaka ukamunyegeza ubugeni uza guhimbaza ugatrisha, sibwo. Abubatse mu Kristo rero bagira ubugeni ngo bunge ubumwe, banywane. Nico cya mbere kimwe nababwira. Hanyuma Imana ibahezagiye ibibahaye, baraheza bakarondoka. Ariko ubwa mbere kimwe nababwira, mwacumvise, twubaka kugira ngo ubwa mbere dusangire ubuzima tubane. Abatari bake mu Barundi bagira ubugeni ngo bavyara abana. Ivyo bintu biba bicuritse. Ukurondoka kirahambaye, ariko tugira ubugeni ubwa mbere ngo nibanire n'umugore wanje, nibanire n'umugabo wanje. Abana bakaza ari cyamwa cy'ubwo bubwe, abana bakaza ari ingabirano y'Imana. Aricyo gituma rero naho abubatse rukristo bobura umwana, ubugeni, urugo, isakramento bigumaho, ntibibabuza kuguma babana. N'igihe mbere babonye yuko bitagishoboka, Ekleziya ibahanura kugenda gutanga ubuzima mu kurondera abana batunga, batagira abavyeyi, babanye namwe mvuga batakwibarabara. Ubuvyeyi turabandanya tubugendera, tugatanga ubuzima no muri ubwo buryo. Umuryango rukristo, abubakanye barazirikana iteka ryo kuba basuku b'ubuzima. Nico gituma rero kububatse rukristo hari ibintu bizira. Kirazira ku bakristo, ku bantu bubatse n'abatari abakristo, tuvuze yuko Imana ibatira ikabahezagira ngo basukurire ubuzima, yuko mu rugo rw'abubatse hayagwa umukororinda. Ico ni shano mu mashano. Kirazira yuko hagati y'abubatse rukristo bitwa yuko arabafasha b'Imana kurera, baca bigira ingumba bonyene bakoresheje ubuhinga bwa none mu kwigira ingumba z'ukuri, cyane mu gufata ibintu byose bizibira, biniga, bijuragiza ubuzima. Yego, kuba Kristo uguharika bikujane na gatoyi n'ibanga ryo kwabirana rukristo. Nta kivuze umugore umwe, umugabo umwe. Ukwahukana ntibivugwa ngo yango urumva ngo byananiranye. Ego, ariko urukundo Kristo yatwetse ku musaraba nibwo umuntu asubira akaraba, hanyuma umuntu buhoro buhoro niba agiye agaciyemwo, ikigongo kirabaho, amasakramento arabaho, hanyuma hakaba no kwizera muri kwa kugumya ibanga, mu gusenga n'ibindi. Ivyo bazo bibaganirira nta ngorane. Ugucikira no gucikiza, iyo si ingendo y'umukristo. Kandi agenda bivuge rero ndabisubiremo, abantu ngaha bapfa guherekeza abantu bacikiye bakibaza ko ari ibintu bisanzwe. Namwebwe n'ukuri muracafuza umuryango wacu w'abakristo. Ngejeje ngaha kuba Kristo, ivyo kugira ubugeni musangiye ibitsina n'ishano mu mashano, muragenda murabiza abaye Sodoma na Gomora, muzobiva mutegere ko ari ishano mu maso y'Imana. Umuryango rukristo ni ishusho y'ubutatu bweranda. Y'igiteka rero rikomeye. Umuryango rukristo ni ishusho y'ubutatu bweranda. Niwo umuryango rukristo uvoma, niwo umuryango rukristo ufatira akarorero. Umuryango rukristo rero urafise akantu k'agasase k'umuryango w'ubutatu bweranda wa Data, Mwana na Mutima Mweranda.
ico kintu muzokizirikana ne kugisigura mugabo murakizirikana mugifate. Ariko ico bivyara ni giki? Nuko umuryango rukristo ufise iteka rirengeye. Ni ishusho y'ubutatu bweranda, urafise akantu k'agasase k'ubutatu bweranda hajya hagati y'umugabo n'umugore n'abana bibarutse. Nukuvuga urafise intumbero n'isiguro iturengeye. Arico gituma muri Eklezia Katolika umuryango ari wo gusonera, kuko umuryango urafise akantu k'ubweranda, akantu k'ubweranda ukura ku butatu bweranda, ukura ku Mana. Umuryango rukristo rero ni umuryango mweranda. Nico gituma ari wo gusonera, nico gituma ari wo kubungabunga, ari wo kwitwararika, ari wo gukorera, tukawuha agaciro kawukwiye. Ufise agaciro ntangire mu maso y'Imana. Umuryango wawe urafise agaciro mu maso y'Imana, kuko Imana iyo iraje umuryango wawe iribonamwo. Ni ikintu gihambaye rwose cyo kuzirikana mu vyerekeye kuzirikana teologiya y'umuryango. Ubwa nyuma, umuryango rukristo ni Eklezia yo kuziko. Aha rero hari ubutumwa bukomeye, mugabo hazoba ikiganiro kijanye n'ubutumwa, ico ngira bazobisubiramwo neza. Ni Eklezia yo kuziko. Eklezia nayo no kuvuga iki? N'umuryango w'abemera, n'umuryango w'abatirijwe, n'umuryango w'abana b'Imana. Birahambaye yuko kugira uvuge nk'umuryango wawe ari umuryango rukristo n'imiburiburi basi wowe ugizwe n'ababatirijwe, kuko uzubona abavyeyi umugabo n'umugore bafise ubwana bw'ubupagani. None umuryango rukristo gute? Tuvuze umuryango w'abakristo, umuryango w'Eklezia ni ukuvuga umuryango w'ababatirijwe w'abemera. Isigurira ingene umuryango uzubona umugabo yarabatirijwe, umugore yarabatirijwe, utwana n'udupagani. Uwo muryango ni rukristo gute? Sivyo. Imiryango yanyu yigira imiryango rukristo, ni ukuvuga yigire Eklezia. Eklezia n'umuryango w'ababatirijwe w'abemera. Hanyuma muri uko kwemera hari ikintu usubira ngiramvuye kindi. Paulo mweranda avuga ati ukwemera kumwe, ibatisimu imwe, Imana imwe. Sivyo? Eklezia imwe, one Eklezia imwe, ukwemera kumwe, ibatisimu imwe, Imana imwe. Imiryango yacu ndabasavye ntimuze murabifata minenegwe, kuko birahambaye. Muri Eklezia Katolika dufise uko kwemera kumwe, ni Eklezia imwe. Iyi miryango yacu izoba Eklezia yo kuziko mu gihe ubwo bumwe bwa Eklezia ariho bubarizwa ubwa mbere. Urashobora gusanga mu muryango papa n'umukatolika, mama n'umujehova, ujya muhungu mukuru nawe nuwo kwa migurumiko, agahererezi nako muna gapenekoti. Uwo muryango n'umuryango rukristo gute? Ubwo bukristo n'ubuhe? Iyo ni Eklezia iyishe. Nukuvuga ka kajagari k'amadini asigaye akora nk'imigambwe kinjiye mu miryango ikisambuka. Kujya iyo hagize idini iyo nkora, Eklezia ibikomeretse. Niko mu muryango w'abemera, iyo hagize umwe avuga ngo jewe ngiye gusenga kwa Kiranga, umuryango wanyu bukomeretse. Iyo hagize umuntu avuga ati jewe rero nsigaye n'umujehova, umuryango ubukomeretse. Ntihagire umuntu avyishimira, bijya bintu ni shetani iri kuyadusamburira ingo n'imiryango. Kuko umuryango ubu muryango mu gihe bashobora gusengera hamwe, nayo ahandi muragira ngo murafukama mugasenga, we waduka ukavuga uti mukama Yezu, uwundi ati uvuze ugutariko ni Yesu. Mu by'ukuri bariko bavuga umwe, mugabo shetani yararondeye ubuhinga bw'ingene bateranya bagapfa amajambo. Nimwe mugishoboye gusenga mu bumwe no mukuri ntibikunda. Mugira ngo murafukama ngo murasenga, mugafata Bibiliya mukagira iki ngo mbega mu byo bintu navyo barabizana. Wagira ukazana agashapure cyangwa bashiraga agasanamu mu nzu, ivyo bigirwamana, uwundi agacaza akavyita ibigirwamana, wagenda ugasanga yakimanuye. Naje mvuze ngo yakimanuye niko bavuga, agatayita iyo atayituriye, ugasanga mu rugo nukuri imiryango iri kwirasambuka, abantu bagafata mirenegwe. Ico kibazo nagira ndababwira ni kibazo gikomeye. Bantu mwubatse mu Kristo mukamufise abana, murahamagariwe kwigisha kurera abana mu bumwe bw'umuryango, kuko ni Eklezia yo kuziko. Kugendera hamwe, gusengera hamwe bisaba ko abantu tuba turi mu bumwe bwo kwemera. Umuryango urangwa no ko abantu basangira ku nkoko imwe. Nico kiranga ubumwe bw'umuryango, musangira ku nkoko imwe. Bijya bintu kera muhiri wacu baduha tugasangira ku isiniya, ni ikintu gikomeye cyane. Cyumbwira rero muri abakristo umwe akaza akakira Yezu mu Karistiya, uwundi we yagiye ahantu mu gusangira sinzi ibintu
bakabaha imihwi ngo basangiye. Hanyuma ndetse ivyo vy'imihwi n'amagrenadine ugasanga muri uko kwemera urafise icyubahiro muri Kristo muzima mu Karistiya, uwundi ngira ngo naho bamubona yomutera umugeri. Abantu bagize umuryango uri hamwe ugize Ekleziya basangira ku nkoko imwe, ni ukuvuga ku mubiri umwe wa Kristo. Icyo nicyo kiba ku muryango. Ukaristiya rivuze mu isinako, Ukaristiya niyigira Ekleziya, Ukaristiya niyigira Ekleziya. Abantu nabo badashobora gusangira ku mubiri umwe wa Kristo, umuryango wanyu n'ukuri hajya uba warakomeretse, uba waratewe mutabizi, hajya uba waratewe. Ikimenyamenya ni uko ubu abantu basigaye bagira imanza, umwe mujya sengero yanyu ngo ntayo ninjiramo, kandi yari inshuti, yari umuvukanyi wawe. Shetani yarinjiye muragaba. Ndakivuze nshimika kugira ngo mumenye mwebwe abakristo b'abakatolika, mwebwe abakristo b'abakatolika mumenye ko imiryango yacu mu Kristo igeramiwe n'amadini. Ntabyo kuri umuntu aranyegeza, kandi amadini yose si meza no kubimenya. Hariho amadini amwamwe sinze kubavuga nabi atamutima wo gusambura uko none abafise, ariko hariho ayandi umenga afise ubutumwa bwo kuza gusambura Ekleziya. Ushaka rero gusambura Ekleziya nyakuyisambura uhera mu muryango, aho umuvyeyi abwira umwana ati reka tujye kuzimana umushitsi, genda unzanire, asavye kwa muzimana ka museri. Umwana agaca imbere y'abantu agambararira se wiwe, akamubwira ko ivyo bintu ari vya Shetani atavyakorako. Mumbwire uwo muryango ikintu usigaye ugenderako, aho se w'umwana atagishobora kubwira ikintu umwana. Hari igihe tubifinako ngo nukwemera kwiwe, ngo nukugira ibiki kwiwe n'ukundi kwiwe, umwe wese arazaragira ukwiwe, muzoraba iyo duhereze. Ivyo ndabibabwiye mwebwe kugira ngo sindababwiye ngo genda mufata abantu ku nguvu ngo mubwiza gusenga, oya. Mugabo turahamagariwe gukora ku buryo imiryango yacu iguma mu bumwe bwo kwemera. N'ikintu gikomeye Papa Yohani Paulo wa kabiri yavuze ati kazoza k'igihugu cy'isi na kazoza k'Ekleziya bihagaze ku muryango. Ubwo n'ubutumwa dufise rero, muga mumenye ko ari urugamba. Ubwo rero n'urugamba ruhari, ntagire umuntu asinzira, kandi twaratewe aho hantu haragoye. Mu muryango tuvuze ko Ekleziya ari umuryango, mu kuvuga iki? Ekleziya yatumwe kwigisha ijambo ry'Imana. Bisigura yuko muri iyo miryango yacu ijambo ry'Imana ryigishwa. Ariko gituma Ekleziya yigisha yuko abavyeyi ari mwebwe bamenyesha amana ba mbere ku bana banyu. Umuvyeyi iyo bafise umwana ashikanye imyaka 10 atarigera afata n'agaseyanse, ni ukuvuga n'akanya ko kubwira umwana wiwe ukwemera kwiwe, amubwira ati mwana, aha twebwe ukwemera kwacu nuku. Amubwira ati Yezu umwana w'Imana yaje ku isi, yaremera ababara kugira ngo dukire, twebwe niwe twemeye, niwe dukurikira, niwe tugenderako. Ijambo ryiwe niryo ritugaburira, niryo tugenderako. Umuntu ngo afata akanya mubwira ati Imana yatoye Ibrahimu kuva kera ifise umugambi wo gucungura abantu, arondera twatu Bibiliya tw'abana muratuzi. Ndagenda babwira yuko hari akabibiriya turi mu maparuwasi k'abana kagurwa amafaranga 200. Mwibaze 2. Umuntu ashaka kwigisha abana akoresheje twa ducapo kuva kuri ba Ibrahimu ba Yakobo, akamwigisha l'histoire sainte, ni ukuvuga kahise k'Ekleziya, ni ukuvuga kahise k'ubucuti bw'Imana n'abantu ingene kagiye karakura kongerekana. Murafise umuntu arondere mugabo amenye ko ubutumwa bwa mbere bwo gushikiriza ukwemera, nico bita transmission de la foi, bibera mu rugo. Nukuri umuntu afise umwana w'imyaka 10 yibaza yuko azokwigira ikatikisimu kw'isengero agiye gusangira. Noneho twe duhora tubibona iyo hageze kubaza abana basangira, babara abana biga mu wa 3, ucubona abana muhira bigisha ijambo ry'Imana n'abavyeyi n'abatagigishwa, kuko bajya bigisha dufise ku maparuwase barabigisha bimwe, ariko ucubona uwize muhira n'uwigiye hajya gusa ntaho bahuriye. Kandi none uwigiye ku isengero gusa abishira mu mutwe kugira ngo asangire, aca abandanya yiberaho agire nk'abandi bana bagira umunsi mukuru. Nayo wavyigiye muhira uba ari ubuzima bwiwe, kuko burya uburyo nabwo bwo kwigisha umwana umuha akarorero. Murafise ubutumwa rero, ukwemera kwacu kugushikiriza abana banyu, murabakatishiye. Muraza gusoma ibaruwa Paulo yandikiye abanyefezi mu kigabane cya 6 umurongo wa 1 gushika ku wa 4,
inkuru nziza ya Luka mu kigabane cya 2 umurongo wa 41. Ego ibaruwa Paulo mweranda yandikiye abanyefezi mu kigabane cya 6 umurongo wa 1 gushika ku wa 4 avuga ikibazo cyo kurera, mbere akababwira yuko ntimutinye no guhana abana banyu iyo bikenewe, ntimutinye kubakosora iyo bikenewe. Hari abantu bibaza gukurira neza ari gupfa gutanga imbombo gusa. Inkuru nziza yanditswe na Luka mu kigabane cya 2 umurongo wa 41 gushika ku 52. Murabe ivyo Yesu avuga. Reka nsozere, umuryango w'Ukristo urafise akaranga. Ibi nariko ndavuga aha nuko ntagiye mu bwuzure bwa kera ngo mwumve ingene Musa Imana itegeka ati aya mategeko ndakwigishije uzoyaganirira umwana muri kuziko, muri ko murafungura, muri ku rugendo, mu gitondo, ku mugoroba, uzoga muri kurayamwigisha. Aha kenshi twarahaciyeko. Umuryango urafise akaranga kawo. Umuryango w'Ukristo urafise uwugaba n'Imana. Imana ni serugo iwacu. N'umuryango w'Imana rero, n'umuryango w'abana b'Imana. Umuryango w'Abakristo urafise ubutumwa, urafise ubutumwa twagiye turabuvuga bwo gutanga no kubungabunga ubuzima, bwo gukomeza umuryango w'abantu bunze ubumwe, bashize hamwe, bubahana, bazi kurekuriranira, bafise ingeso nziza ziranga Abakristo. Urafise ubutumwa bwo kuba ikimenyetso cy'urukundo rw'Imana mu bantu. Urafise ubutumwa mu buzima bw'umuntu, urafise ubutumwa mu buzima bw'igihugu, urafise ubutumwa mu ekleziya, mu kuba ekleziya kuziyo kuziyiko. Ekleziya yigisha ko umuryango ari icyiza gihambaye Imana yaduhaye, ni icyiza gikomeye, ni ingabirano ikomeye Imana yaduhaye. Ekleziya irubaha, ikubahiriza kandi igasaba kubahiriza umuryango. Umuryango ni kirumara kuri twese, twabizirikanye. Icyo ndabahamagarira gusa ni iki: dukunda imiryango yacu. Hariho n'abayikunda bakayikunda nabi. Dukunda imiryango yacu. Abashinga nabi, mukunda imiryango yanyu. Nukuri umuntu agenda kubaka urugo rw'ahandi aba ariko arasanzaza, aba ariko arasambura. Dukunda imiryango yacu. Umuryango Imana yaguhaye nujya nyine, umugore Imana yaguhaye nujya nta wundi kuja kuraba abandi bagore urunguruka ugira gute, bitesha iteka umuntu. Nta muntu n'umwe abantu bakomeye amashyi bimutera iteka kuja kunuranura no kurunguruka mu ngo z'abandi. Kunda umuryango Imana yaguhaye, kunda ujya mugore, kunda ujya abana. Kuja gukunda abahandi n'ukuri uba uri kurasesagura, kandi nawe we uba uri kurisesa wenyine uba watakaza. Iteka ry'umugabo ni ugukunda umuryango wiwe akawukorera, ni ugukunda umuryango wiwe akawubungabunga, ni ugukunda umuryango wiwe akawugwanira, akawukingira. Ubona umugabo ugukunda umuryango wiwe utagatifuzi. Mugabo mushinga nawe utagatifuzi, mufasoni nawewe kunda umuryango Imana yaguhaye. Uhereye ku mugabo wawe, kunda n'ingabirano. Erega murazoza murasaba uti Mukama impingabirano nkunda umugabo wanje, Mukama impingabirano nkunda umugore wanje. Urukundo n'ingabirano yo gusaba duhabwa n'Imana. Mufasoni kunda umugabo wawe, wige kumubungabunga, wige kumwitwararika, wige kwitwararika umuryango. Abana uzobu kidije igihugu, uzoba uri kurategura akazoza keza k'igihugu, uzoba uri kurakomeza ubwami bw'Imana. Tugwanire imiryango yacu. Ni ikibazo cyo gupfa no gukira. Tuyiretse igasambuka nitwe dupfa. Usambuye umuryango, ubusambuye umuntu, ubusambuye igihugu. Tugwanire imiryango yacu, tuzoba turiko turagwanira ekleziya yacu. Imana ihezagire imiryango yanyu, bahezagire. Murakoze.